Siła w czynach, nie w słowach. Mieszanka wybuchowa. Poznań Toruń się jednoczy jak kartel puszczatowa. Pochody jak wulkan, gorący jak lawa. Szybka zwądza na łączach, jest nagrywka, jasna sprawa. Z miasta do miasta 200 wyciśnie Audawa. Pierwszoligowi gracze, Toruń Poznań dla nas brawa. W jednym szeregu widzisz te wściekłe mordy. Toruń Poznań się jednoczy, Peter rzucamy sorty. To PDG banda, PTB banda, KDG banda, SLO banda. Znów będzie skandal we wszystkich miastach i na landach. Naraz mamy mandat, wchodzą za pandatka. Czy to kamrat, co wariat? To świeże gówno, a jest stylu antykwaria. Poznań Toruń Kutaria, będzie awaria. Już trwa batalia, rozdana talia kart jest i pełna astrów gotowych na starcie. Ja mówię otwarcie, szacunek dajcie. Jeśli nie chcecie, to wypierdajcie stąd. Przykro zacząłeś, popełniłeś błąd, synu. Gotuj się jak testy, kto wykręci większy Meksyk. Kilometry idą setki, a nas łączy kurwa prestiż. Bo jak tu mam prekrwi, a wy macie w niej kompleksy. I czerpiemy z niego radość, gdy wy macie tylko stres. Ten fakt jest jak front, trzeba łączyć z sobą armię, żeby przetrwać. Albo jedność to najlepszy numer w kraju. Nie rozumiesz, jeśli jesteś już gotowy, bo po stronie konkurencji pozostaje tylko skory. To do fury i do klubów, dla wybrańców i dla tłumów. To dla ulic, dla osiedli, Toruń Poznań swego pewni. Koreański styl, ode mnie dla was w czystej formie. Ten track i każdy z nas, wyznaczamy drapie normę. Nowe twarze, starzy gracze, mocne stopy i cykacze. W tym kawałku idą w parze, Toruń Poznań miasta nasze. Dla raperów mam kaganie, dla DJ-ów kajdan. Masz problem, wypierdalaj, PTP i paluch sajtam, ej! Toruń Poznań to te godziny na trasie, a robimy rap na ogólnopolski zasie. Właśnie tak, Toruń Poznań, my zjednoczeni w prawdzie. Silni jak zawsze, ale teraz jeszcze bardziej. Właśnie tak, Poznań nie dla lamusa, co za mula. Północny Toruń, Rechupeja, paluch, kaczor, góra. Nie bujamy w górach, bujamy się do hardcore'u. I niech gębę stulą wszystkie pedały na polu. Scena, bitwy, rymy, całe życie zobaczycie. Jak po świcie te trzy bandy będą piskać wyśmienicie. Nie potrzeba micie, jeśli jesteś pizdą bycie. Zniszczyć na tym bicie, to mistrzowski rap, nie wycie. To czysta energia, którą chłoniesz prosto od nas. Masz tu szereg postaw od początku już do końca. A tak jak mi postaw, PDG, PTP zostaw. Jeśli boisz się poparzyć, bo to od nas dziś jest postaw. Jak znaczyce, na glebę cię powali. Takiej bandy skurwysyńskich graczy nie ma skali. Bandyckie mody i hardkorowy rap. Toruń Poznań się jednoczy, teraz to fakt. Tak, wykrzywiasz mordę, ja mam za sobą hordę. Ludzi, którzy siedzą w tym od lat, więc zamknij mordę. Możesz się tylko wkurwić, poginiesz w kłębach dymu. Rozdawać ty masz życie według zasad skurwysynu. Najlepsi zawodnicy z Poznania i Torunia połączyli siły, a ty się kurwo tłumacz. Jest nas jeszcze więcej i uderzamy prędzej. To rap, który buja w miastach ulicami wszędzie. To rap, który jednoczy, ja gadam, ty wiesz oczy. Kilku skurwysynów robi rzeźnie, przyjrzyj na oczy. To rap, który miażdżymy i nawijamy ostro. Miłość do muzyki, więc słuchaj tego głośno. Zachodni wiatr wieje w okno, betonowe lasy mokną pod nowym horyzontom, z Poznania do Toronto. Bajerą paraliżującą, myślą istotną, nie sprzedać rapu, nigdy dotąd, nigdy odtąd. Mam to, czego oni nie dotkną, puszczam to lasom, niech połkną. Czegoś nie czają, niech cofną, nie dzieją, daj niech odpotą. Byłbym koalicjantom, bakardi z kolą i fantom. Nie jest mi szkoda, bo warto, lokału szkoła się manką. Jedną dolą i mantrą, płynę gondolą z mą bandą. Ponad betonową dżunglą, całą rozdartą złem. Lecz od startu wiem, po co nam to zło. Hip-hopowy most między Poznaniem a Toruń. Poznaniem a Toruń, Poznaniem a Toruń, Poznaniem a Toruń, Poznaniem a Toruń. And set the mood.